ei väga vahva. Siis selle kopa saame, ma ei saa aru. Kus? Lõpeta see vahel. Kas? Rõmmas, tahad ise juhtida saadet või? Tahad või? Kuulge, põhimõtteliselt küll või? Sul nii hele laulu väel. Täitsa uskumatu. Ei ole võimalik, lihtsalt ei ole võimalik. No jah, väga hästi näe. No näed, kui hästi meil läheb on ju. Kuule, aga... Läheb nii hästi kui. Bakterit ka tahad või? Või... Kui ta on pinna pealne. Kui ta on pinna pealne, siis ei ole bakterit vaja.